Nunatta sermersua tassaaleratarsinnaavoq nunarsuarmi inuussutissaqarnikkut amigaateqarfiusumi pilersueqataallualersinnaasoq. Ujaqqammi seqummakut sermersuup ataaniittut nunarsuarmi naggorissaatitut atorneqarsinnaanersut maanna misiligarneqaleruttorput. Når vi har fundet ud af det, Tamanna paasigutsigu Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutit eqqarsaatigineqarsimanngisaannartut aallartinneqarsinnaanissaat neriuutigaarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Demokraatini ilaasortat ikiliallapput. Tassa partiimi malunniutillit ilaat Poul Hansen partiimi ilaasortaajunnaarluni ullumi nalunaaruteqarpoq. Poul Hansen partiimi Demokraatini katillugit ukiuni 12-inni ilaasortaavoq. Ilaasortaanerali tamaanga killeqarpoq. Marloqiusamik qinigaaffeqarneq akerliuffigalugu Poul Hansen tunuarnermini tunngavilersuivoq. Tassami kommunimut aprilimi qinersinermi Demokraatit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaareersut Randi Vestergaard Evaldsen, Nivi Olsen aamma Justus Hansen Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaapput. Taamaalillutik marloqiusamik qinigaaffeqalerlutik. Tamannalu Poul Hansenip tunuartariaqalernerminut pissutaanerpaanerarpaa. Marloqiusamik qinigaaffeqarneq aallaqqaammullu uanga akuerisimannginnakku misilinnikuugakku, taamatut atorfeqarlunga, imaluunniit qinigaaffeqarlunga. Taava misilittagaqarluartutut politikeritut inillimaqarlunga paasereerakku, atorsinnaanngitsut tassami. Tamakkiisumik illuatungaanut inissisimanisinnaaneq apeqqusereernikuugakku taamaammat aalajangersimavunga ingammik uani siulersuisut, tamakkiisumik siulersuisuni Demokraatini ilaasortaasut Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaarnermi Inatsisartuni ilaasortaajutigalutik aamma kommuneqarfik qineqqusaarnerat tassani akerleralugu tassa tunuarpunga. Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen Poul Hansenip partiimit aninerata kingorna apersorparput. Partiimilu marlunnik atuuffeqarneq tassa Inatsisartuniinneq kommunalbestyrelsimiinnerlu akerlerineqanngisaannarsimasoq oqaatigaa. Tassa siullermik oqaatigerusuppara, marlunnik atuuffeqarneq toqqaannaq akerlerineqanngimmat uagutsinninngaanniit. Nalinginnaasuusimavoq partiit aallartimmallu marlunnik atuuffeqartarneq assersuutigalugu Per Berthelsen kommunimi aammalu Inatsisartuni atuuffeqarnikuuvoq siulittaasutut issialluni aammalu Palle Christiansen Sisimiut Kommuniani aamma Inatsisartuni issiasimalluni. Taamaammat nutaaliunngilagut marlunnik atuuffeqarnermut tunngatillugu. Uanili oqariartuutigisarparput marlunnik atuuffeqarneq Folketingimi Inatsisartunilu aammalu borgmesteritut Inatsisartunilu annertuallaarujussuartut akisussaaffiit tigussallugit taamannak taakkualu isorisarsimallutigit. Taamaammat kommunimi Inatsisartunilu marlunnik atuuffeqarneq akerlerinngilarput kisianni akisussaaffik kivissinnaagukku takutissinnaallugulu atuuffiit naammassisinnaallugit akisussaaffiillu kivissinnaallugit taanna aporfissaqartinngilarput. Poul Hansenip aninera partiip iluani pisut kingulliit kisiartarinngilaat. Aamma Michael Rosing Inatsisartuniittoq marlunnik atuuffeqarnermut tunngatillugu isornartoqartitsinerata kingorna Inatsisartuni oqaaseqartartuuffeerutsinneqarpoq. Siulittaasulli partiip iluani avissaartuuttoqannginnerarpaa. Oqarusunngilanga avissaartuuttoqarpoq politikkip tungaatigut, kisianni uani uku marluk inuit eqqartortillugit tamarmik marloqiusamik sulineq eqqartorpaat, uffalu aamma nammineq marloqiusamik soorlu sulinikuullutik aappaalu aamma maani issialluni Inatsisartuni aammalu qineqqusaarluni kommunimut. Taamaammat oqaatigerusuppara immaqa aamma dobbeltmoralskiulaarpoq, kisianni paasisinnaavara aammalu eqqartugassaqqittorujussuuvoq, kisianni uanga taaneqareerlunga qimarratigisinnaanngilara akisussaaffiga. Disko Line piffissami kingullermi sakkortuumik isornartorsiorneqartoq nutaamik pisortartaarpoq. Pisortaajunnaartoq Frederik Sandgreen taarserlugu Finn Hansen eqqartuussissuserisutut ilinniarsimasoq, tamatuma saniatigut umiarsuup naalagaatut ilinniarsimasoq maanna pisortanngorpoq. Disko Linep kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit Kujataaniittut Qeqertarsuullu Tunuaniittut tigummagilli isornartorsiuisut imaaginnavissimapput. Maannalu tassa nutaamik pisortartaarpoq. Pisortatut tunuartoq aqutsisoqatigiinni peqataaginnassasoq Disko Linemiit nalunaarutigineqarpoq. Nunatta Sermersua tassaaleratarsinnaavoq nunarsuarmi inuussutissaqarnikkut amigaateqarfiusumi pilersueqataallualersinnaasoq. Ujaqqammi seqummakut sermersuut ataaniittut nunarsuarmi naggorissaatitut atorneqarsinnaanersut maanna misiligarneqaleruttorput. Uku sioqqatut ittut sermersuup ataaninngaanneersut nunarsuarmi nunalerinermut atorluarneqarsinnaanersut neriuutigineqarpoq. Taakkumi pillugit ujarassiooq Minik Rosing inuussutissarsiorneq pillugu ataatsimeersuarnermi Future Greenlandimi pingasunngormat oqalugiarnermini ilisarititsivoq. Sermersuarmi nunalerinermut iluaqutaasinnaasunik ujaqqanik seqummakoqarpoq sioraranngortillugit naggorissaatigineqarsinnaasunik. De mineraler, som er i det her materiale, det er nogle, som mangler. Atortussiassat tamakkua sermimiittut tassaapput nunarsuarmi nunaatilippappilussuit issuutiminni amigaatigisaat pisariaqartilluinnagarisaallu. Nunarsuup ilaani nuna naggorissarniarlugu ujaqqanik sequtseriniartaraluarput. Uagulli nioqqutissaateqarpugut misissuiffigisatsinnik. Neriuutigalugu nunarsuarmi naggorissaammik amigaateqarfiusumi aaqqiissuteqarsinnaalluta. Ujaqqat sermimit sequtserneqarsimasut pineqarput. Taakkulu naggorissaataasinnaanersut maanna misiligarneqarput. Ujaqqat seqummakut qanoq sunniuttarnersut qanorlu kimittutiginersut maanna misilittarneqarpoq. Tamanna paasigutsigu Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutit eqqarsaatigineqarsimanngisaannartut aallartinneqarsinnaanissaat neriuutigaarput. Suliniut Novo Nordisk Fondimiit tapersersorneqarpoq. Ujarassiuutullu Københavns Universitetimi professori Minik Rosing naapertorlugu naggorissaatinik ukiualunnguit qaangiuppata tunisassiaqalereersinnaassaaq. Vi håber at kunne komme med nogle svar, som er så klare. Neriuppugut ima ersaritsigisunik akissutissimalissalluta aappaagu ukiulluunniit marluk qaangiuppata akuersissutinik suliaqalereersinnaalluta. Tuniniaaneq siuarsalersimallugu ingerlariaqqissimassallutalu. Qeqqata Kommuniani Eqaloqarfinni qissattartitsilluni eqalunniartitsisarnissamut akuersissutinik arfineq-pingasunik maanna tuniussisoqarpoq. Akuersissummik tunineqartoq takornarianik Kuummut eqalunniartitsilissamaartoq pilersaarutaanik paasiniaaffigaarput. Leif Fontaine Kuummi aalajangersimasumi takornarianik eqalunniartitsinissaminut akuersissummik tunineqaqqammerpoq. Nuannaarpunga. Tassa piffissami qaninnermi kalerrinneqarama. Naalakkersuisoqarfimmiimmi nalunaarfigineqarpoq Qeqqata Kommuniani Eqaloqarfiit ilaanni takornarialerisutut qissattartitsilluni eqalunniartitsisarnissamut aallartissinnaanngortoq. Tassami tamaani akuersissutinik tunniussisoqartalerpoq. Vi har udbudt i alt 16, Eqaloqarfiit 16-it akuersissuteqarfiulissapput, Eqaloqarfiillu pingasut kingulliit ilanngukkaanni arfineq-pingasut tunniunneqareerput. Taamatut aaqqissuussinermi takornariaqarnikkut periarfissanik inerisaanissaq anguniarneqarpoq. Turistaktørerne, de får en mulighed for at investere i udstyr. Takornarialerisut periarfissaqalissapput atortunut aningaasaliinissamut. Ilaasa tupeqarfimmi atortussat aningaasaliiffigisinnaalissavaat illuaqqanulluunniit pitsaasunut aningaasaliillutik. Itillit Kujataani Kangermi sassannguani Leif Fontaine ilaqutariinni kinguaariit tallimaralugu maanna eqalunniartartuuvoq. Tamaanilu 2018 aallarnerfigalugu eqalunniartitsileruni ima pilersaaruteqarpoq. Pingaartillugu kulturerput aallaavigalugu, qanoq eqalunniartartugut aammalu qanoq pilisartugut, soorunami aamma taassuma saniatigut Kuummi qissattartitsisarnissaq taanna soorunami siunertaralugu. Eqaloqarfiit pineqartut akuersissuteqarfigineqaraluartut nunaqarfissut pisarnermisut taakkunani eqalunniarsinnaatitaapput, taamaallaalli tamaani takornarialerisut allat qissattartitsisarlutik eqalunniartitsisinnaanngillat. Vi vil jo gerne have udviklet turismen i Grønland. Kalaallit Nunaanni takornariaqarnerup ineriartortinnissaanut atatillugu akuersissutinik tunniussisoqarsinnaavoq. Taamatut pinermi takornarialerisut pitsaanerusumik isertitaqarnissaat qulakkeerneqarsinnaammat. Leif Fontainep takornarialerisut tamaanimiut nunanilu allaneersut attaveqarfigai suleqateqarnissamillu isumaqatigiissuteqarluni. Tassa maannamut eqqarsaatinni naatsorsuutigaara taamatut aallartissalerninni aallaqqaammut immaqa 60 missaat takornarissat tikisinnaalissallugit ukiumut, immaqa ukiut pingasut ingerlanerani. Takornarianut tammajuitsussarsiutitsiniarluni piniartitsinermut akuersissutissanut aamma sisorartitsinermut akuersissutissanut qinnuteqaatit Qeqqata Kommunianit maanna aamma piareersarneqarput. Suliffinnik pilersitsiniartut aporfissarpassuaqartarneri iliuuseqarfiginiarlugit peqatigiiffik nutaaq martsimi pilersinneqarpoq. Suliffeqarfimmik aallartisarnermi amerlasuut iluatsiffiunngitsoortarmata aallarniisut peqatigiiffiat nutaaq Sakkut pilersinneqarpoq. Unammilligassammi arlaqarput. Pilersitsisartulluta assigiiaamik misilittagaqartarluta ajornartorsiutit aporfissat assigiiaat sunaluunniit pilersitsineq malikkaluaraanni taakkuujuaannarmata aporfiusartut. Ataatsimoorussamillu oqariartuuteqarsinnaalernissaq peqatigiiffimmiit anguniarneqarpoq. Peqatigiiffimmi siulittaasup assersuutigaa ullumikkut aallartisaaniarnermi sinaakkutissat akueriinnarneqartarneri. Tamannalu allanngortikkusullugu peqatigiiffimmik pilersitsillutik. Pilersitsisinnaavatta peqatigiiffimmik sunniisinnaasumik, siunissamut pitsanngorsaasinnaasumik, tamakku aporfiit immaqa millisarlugit arlaatigulluunniit pitsanngorsaaffigisinnaasaannik. Peqatigiiffimmi ilaasortat assigiinngitsunik suliaqartarput. Programmiliortut mobilinut atugassat, allat aalisarnerup tungaatigut, allat nukissiornerup tungaatigut, ilai IT-mi taaginnaraanni imaluunniit grafisk design, videoliorneq. Assigiinngeqigatta pilersitsinermi misilittagaqarnikut. Allanngueqataaniaraanni ersaриttariaqarami. Peqatigiiffimmi Sakkummi siulittaasup tulleraa Jens Jakob Lennert Sandgreen aningaaserisoralugu Jens Andersen. Aqagulunnikkaanut nutaarsiassaq una uissuuminalaarsinnaavoq. Tassami aqaguluttarneq imigassamik atornerluisunngornissamut qaninnerulersitsisartoq naalagaaffiup innuttaasut peqqissusaanik misissuisarfiata allagaatigisaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Allat illitulli imigassartortigisimasunut sanilliutissaguit illillu niaqorlunnerusarlutit qasunerullutit allaallumi merianngunerullutit taava imigassamik atornerluilernissannut aarlerinarnerusumiipputit, tassa misissuineq malillugu. Niaqorlullutik, peqqinngillutik, merianngullutik immaqalu aamma meriarlutik aqagulunnerujussuusartut piffissami ungasinnerusumi imigassamik atornerluisunngornissamut allanit marloriaamik aarlerinartorsiornerusartut. Janne Tolstrup innuttaasut peqqissusaanut misissuivimmi professori misissuinermilu siuttuusoq taama oqarpoq. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerat akiorniarlugu arpaqataarusupput. Taamaappat nunatsinni arpatitsinerit annertunersaat arfininngorpat pisussaq arpaqataaffigisinnaavat. KNR Radiokkut aallakaatitsisartut nunatta nipaa Nakuusap pinaveersaartitsinermi suliaqarnera tapersersorniarlugu arpatitsissapput. Peqataasut amerlassusaat aningaasanut tunniunneqartussanut aalajangiisuusaaq. Tassani Bank Nordik aningaasaliisamaarpoq. Peqataasut 1000-it ataappagit arpaqataasoq ataaseq 5 koruunimik naleqassaaq. Arpaqataasullu 1000-it sinnerpagit arpaqataasoq ataaseq 3 koruunimik naleqassalluni. Aningaasallu tamarmik NAKUUSA-mut tunniunneqarumaarput. Nunarput tamakkerlugu illoqarfiit nunaqarfiillu 27 arpatsitsinermi aaqqissueqataaniarlutik nalunaareerput. Arpatsitsinerillu arfininngorpat ullaap tungaani nalunaaqutaq 10-nut aallartissapput. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerata akiorniarneqarnera pillugu arpatsitsisussat taperseerusupput. Tassa qilanaartorujussuuvoq arfininngorpat nuna tamakkerlugu arpatsitsinissatsinnut. Tusagassiuutitigut saqqummiunneqaraangata kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut tusartarparput imaluunniit takusarparput kisitsisit amerlasoorujussuusut. Taamaattumik tamanna allatut takutinnissaa qilanaarisorujussuuara, tassa amerlasuujulluta nuna tamakkerlugu ataatsimoorluta oqariartuuteqarnitsigut. Tassa arpatsitsinissatsinnut oqariartuutigissavarput kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup akuerineqarsinnaannginnera. Aqagu tallimanngorneq tassa tussiarfissuaq. Amerlanerpaalli immaqa ilisimanngilaat ulloq sumerpiaq aallaaveqarnersoq. Tamanna paasiniarparput. Upernartillugu Tussiarfissuaq Qilaliarfillu sapaataammata sulinngiffeqarfiusartut amerlasuut maluginianngitsoorneq ajorsimassavarput. Ajoqimut. Immaqali sumerpiaq aallaaveqarnersoq eqqarsaatigineq ajorparput. Tussiarfissuaq qanga taaneqartarsimavoq Qinusarfik. Tassa qanga Qinusarfimmi taaneqartarsimavoq. Massakkullu taaneqartarluni Tussiarfik. Tussiarfissuaq kristumiut sapaataasa ilagaat piffissap ingerlanerani sapaatitut eqqunneqarlunilu atorunnaarsinneqartarsimavoq. Taamaattoq Tussiarfissuaq iisinnginnaveersaarfittut ajunngitsumillu iliuuseqarniarfimmut attuumassuteqartinneqarluni. Taamaalinerani palasit eqqissisoqarnissaa anguniarlugu qinnussisarsimapput. Iula ulapinnerma. Maannalu oqaluttuassartaa amerlanerpaat ilisimagunanngikkaluaraat qangaanerusoq pingaartinneqartarsimaqaaq. Tassa soorunami utoqqartat qanga pingaartittorujussuusarpaat, nalliuttoq sunaluunniit. Massakkut allarujussuuvoq. Ila pingaarterseertarpoq soorlu iffiarnikkut, nerilluarnikkut, atisat kusanassapput. Meeraatta tassa taamatut. Tussiarfissuaq porskereernerani tallimanngornerit sisamaanni ulloqartinneqartarpoq. Aqagulu tussiarfissuusammat Qanorooqassanngilaq, ataasinngorpalli soorunami takkuteqqissaagut. Eqqaasitsissutiginassavara nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isummersorfik aallakaatinneqassammat. Tunngaviusumik inatsisissap aallartinneqartussanngornera oqallisigineqassaaq. Isiginnaarluarisiuk tussiarfissuarluarisilu.